Kagak. Kopi apa ya? Kagak. Ah, satu, dua, tiga. Gue ya. Kagak, gua lagi ngitung ini. Iya. Mbak, ini karepnya kita taruh mana? Genteng. Lo genteng, buset dah. Ya kali genteng dalam sono. Oke, siap. Ayo dah, yuk. Itu apa itu kipas? Buat jamaah tong, kesian ntar kegerahan. Norak banget, udah mau 2020 masih pakai kipas bambu aja. Emang apa? Ya, nih lihat nih. Op. Buset, apa nih tong? Ini Pak, saya sewain kipas angin blower. Mau sewa kipas angin blower yang sejuk? Sewa aja di MGR S17. Barangnya bagus banget, bersih dan terawat. Cocok buat acara keriaan. Gimana nyalainnya tong? Gampang Mbak, tinggal gini doang dicepekin. Tuh. Keluar anginnya adem dah, asal. Ini buat apaan nih? Jangan. Wow, gua diludahin.